Docteur, nan bõem tɩ yãmb me kell n vẽneg yãmb yʋʋrã n paase la yãmb sonrã la yãmb me village wã. Woto bala. Yãmb village a yɛni la yãmb yaa mos bɩ yãmb me? Inshallah. Allah. Rẽnd yʋʋra wa yaa mi wã, yʋʋra yẽ sẽn manege Almaahi. Almahi. Naam, maahi wa me yaa nabiyaam yʋʋre, tɩ nabiyaam yeele li hamsatu asma, b yel m tara yoɛɛ nu: ana Muhammad wa ana Mahmud wa ana almaahi lazi yamha llahu biha almada alkufr. Masha Allah. B yet mam yʋʋr la Maahi, maahi ninga sẽn yẽesd kɩfendo dũni zugu. Allahu akbar. Rẽnd Ibn Alqayim rahimahullah a yeelame tɩ yo-kãngã sẽn pʋd nabiyaamã, b sãn na n ges nabiyaam dãmb sẽn looge, nabiyaam ka be Wẽnnaam sẽn dɩk yʋʋr ninga n yẽesa kɩfendo wa nabiyaam Mohamad sallallahu alaihi wasallam wa yẽesa ye. Rẽnd yaa yo-kãngã la sẽn dɩk n pʋdã la na mikame tɩ wa suudã nam zamaana bãmb n pʋt yo-kãngã n tɩ yɩɩda. Rẽnd yaa woto la wilgame tɩ wakat ninga tõnd zamaanã n yaa alhaala, wilgame tɩ sɛba zugu gʋlsame tɩ maasi. Maasi. Mo tɩ nebã kell n dɩk rẽnda ba tõnd zamaanã het maasi, maasi wʋsg fãa yaa yo-kãng la pʋt kɔa. Amma yʋʋra menga Almaahi yaa nabiyaam yʋʋr kɔa, alayhi afdal salatu wa atamu taslim. Rẽnd yaa wotone tõnd wẽneg n yaa ra-pɩɩlg rãmba sak ning sẽn boond tɩ pʋɩɩdga sã n yi ka n ta wala pag tẽng mis kẽenga n get wĩntoog sẽn lʋɩ tɩ n zems wa kilo a yembre, mikdame tɩ tõnd bee beene bala tẽngã yʋlla pʋɩɩdg, inchallahu taala, wotone bala. Aywa, dara bãngame d ka samba la woto docteur, yãmb sɩnga kaorengã yɛne tɩ na n kẽna tʋʋl-tʋʋle. Naam, ay koɛɛ-koɛɛga tõnd tẽngã bãngrã baoobo wala tãngẽ sã ye tãng n bala yĩm tɩ bõe yaa secteur 23 hal pĩnda sã ye tãngẽ maaruf rẽ loogr poore. Wẽnnaam sõngd lame tɩ d wa madrasa centrale n wa paam wala CP, lebg yi n kẽng maasd ilmi n tɩ paam wala BPC, n kell n continue n kell n tɩ paam bake. Tõnd wa n paam nan pa tõog n paam sor n yi wã, d wa Ibnu Taimia n leb n wa karem be me, inchallahu, na n tãag Wẽnnaam sẽn na n kõ tõogo tɩ d wa paam yi n tɩ saam zamaana tẽng ning sẽn boond tɩ Siiri wã be la tɩ zĩnd yã n lebg na n lebg n sɩnge al idadiya n leb n kẽng hal sanawi. Rẽ poor mosã tɩ d paame n wa tɩ kẽ jamia wã n karem wala yʋʋma naasã n sa n leb n yi be mosã n yaool n wa libi n na n maan wala magistère. Rẽ loogr poore tɩ leb n wa zĩnd ka n yaa karen-saam dãmba la d gʋlsdẽ hal n leb n na n kẽng 2017 n na n tɩ baas docteur wa libi zamana, inchallahu taala, koɛɛ-koɛɛga. Aywa, dala ka saba tɩ mam gʋlsdã moa pa wala moem gʋls ram yana get n maanda bʋs recherche rãmb wʋsgo woto bala. Tɩ ned n mi karen-saamba mi tɩ yaa Wẽnnaam kõb la yɩɩlem zĩ-kãngã wala gʋls wagf rãmba la recherche rãmb wʋsg kɔa la rẽ ra be tɩ ra be kan gʋlsd. Yãmb me le basa gʋlsda, yãmb gasrãmbã ta. Dala docteur masa nan bõem tɩ yãmb bũmb yembr zugu. Aywa. Tõnd na datẽ n goma soaba zugu yãmb kaoog sɩda. Naam. Yãmb magistère wa bõndo wala gomd zurã wa yɩ bõ la yãmb gʋlsã? Magistère tõnd gʋlsa tɛm ning sẽn boond tɩ maqasid sharia al-islamia usuluha al-qur'ania wa tatbiqatuha al-muasira. Gomda ne moola tɩ wala wingame bãng ning sẽn boond tɩ maqasida yẽnda a yẽgra sẽn be alqur'ana pʋga na n leb n zẽke wala yel ninsba sẽn pɩʋgd zamaana yaoolem t'a buud tõe n be beene rẽnd tigma wotone tɩ b yeele maqasid sharia al-islamia usuluha al-qur'ania wa tatbiqatuha al-muasira. Wingame tɩ qur'ana a goama yaa ka tɛk zĩig fãa gilli, rẽnd yaa beene tɩ d ges maqasid sẽn be be fãa gill kɛpɩ la tõnd zamaana yaoolem wala yel nins sẽn pɩʋgde tɩ na n dɩk manana tɩ moẽmã goama zugu tɩ na n yaase n kõ vẽenem wala ayarã sẽn goma tɩ tafsir moẽm goma n wa tɩ kẽng figs moẽm sẽn goma hal y wãna n tɩ tãag wa tõnd zamaana gom ning sẽn be be tɩ moẽmã yaasa zugu, rẽ la d gom yã, inchallahu taala, naam. La wala doctora wa. Naam. Yẽnda tɛmã yɩ n wãmd. Aywa, barakallahu fikum. Ket yaa maqasida zugu, mim tɩ maqasida yaa sharia, yaa yalma wʋsgo nikdame t'a yalmame. Rẽnd tõnd sẽn wa n gʋls docto magistère n sa wa n tɩ mikame tɩ d sã n dag n yaase yãk tɛmã yembre n na n gʋls doctorat zugu, yẽnda yɩ sõma n tɩ yɩɩde rẽ paam ne yalg wʋsgo tɩ na n leb n kẽ be n yeele murtakazatul maqasid الشرعية وأهم صورها التطبيقية في حفظ النفس بين الشريعة والقانون. Wĩndigrame tɩ yaa tɛm sẽn gomde wala na n gese wala ãdem-biiga sẽn na n tõoge vɩɩmã yelle n yaase sabab ning sẽn na n tõog n yaase ãdem-bii vɩɩmã yelle dĩinã sẽn goamã zugu la a kõ hakɛ n kõ ãdem-bii yõorã hakɛ to-to tɩ b ra tõog n yãk yõore, b tõog n protéger vɩɩmã sẽn yaa neng ning fãa yĩn kɛpɩ sẽn be sɛri sẽn gãneg to-to. Leb n tɩ mikame tɩ dũni la loa wã me sẽn gãneg wala yel-bãmbã la d na n tõog n yaase tɩ d yãk wala la loa rãmba naase n na n gʋlsa zugu. Rẽenemã la loa d sẽn gʋlse yaa wala zabr wakato. Yã mim tɩ zabr wakato dĩinã gãnegame wala yɛla tɩ sõmame tɩ protéger ãdem-bii yõorã tɩ ra halke ba tɩ zabr sã n beeme nam tɩ wakat ning zabre zabr tʋlsmã pa yãmb halk nin-buiida ye, yaa yãmb sẽn na n tõoge n maan yel ninga tʋlsem ning yãmb sẽn datã tɩ n tolg n sik yãmb bɛɛbã la y modg tɩ ãdem-biisã yõ ra halke. Rẽnd yaa wotone Qur'an goma wotone, nabiyam hadis goma woto miknam tɩ la loi internationale la bãmb me goma nen-kãnga. Rẽnd yaa rẽ la pipi bõe la loi sẽn gome la loi sẽn paasd yiibu d gomame wa ãdem-biiga sẽn sõmbe n protéger a vɩɩmã to-to n gũusi tɩ ãdem-bii yõora ra yie inchallahu sẽn be dĩinã pʋgẽ la sẽn be la loa pʋgẽ. Sẽn paasd tãabo d gesame tɩ zamaan yaoolem na n tɩ mikame wala b log tɛɛmdã wakat ninga a yɩta sababu wala yõsg tɩ log tɛɛmã me regla la loa n gũusdi sẽn na n gũus ãdem-bii vɩɩmã wa n tɩ yɩda wala tɩp tɩɩmã wɛɛngẽ wala tɩpgã wɛɛngẽ. Rẽ fãa yĩn kɛpɩ tɩ dĩinã me a goma nen-kãng ka tɛka. Rẽnd yaa la loa rãmbã yiibã la dɩk n tee taaba n na n paas naas n soab moasã yaa wala bõe wala soaya zut kẽna mim tɩ soaya zutu agseda rãmbã yaa ka tɛka rẽng tɩ d na n gese sɛri wa me sẽn kõ ned sẽn sõm n gũusa menga la a gũusa to sor zugu n wa tɩ naage wala code de route me sẽn gãneg to-to wã tɩ d na n dɩke n yek taaba. Rẽnd yaa la loa bãmba b naasã la tõnd sẽn gesã n na n gʋlse t'a fãa yĩn kɛpɩ yaa sẽn na n tõog n sõgne ãdem-bii vɩɩmã na tõoge n yalsge na n tõog n protéger ãdem-biiga t'a ra kẽ halkr pʋgẽ kɔa. Rẽnd yaa woto inchallah. Docteur, wala gafa woto yãmb pɩ wa zuga ba wala ned sã n kelg tõnd dat wa gafa woto ne a tẽ n paam gafa bɩ n soog tɩ bɩ yẽn kosd bɩ ka bɩ. Non, gafa yaa wʋsg fãa mim tɩ wala sẽn gʋls magistère ma doctorat a nan ka maan produit nan ka maan tɩ ye. Rẽnd la sãn dat ne ning sẽn dat n nafa yel ka bɩ tɩ tɩ n kõelem kɔa t'a tar nafdẽ wala sã n mikame t'a tara wala ordinateur n tar n tõe n ges n karme ka rẽ gafa nan ka produit wã yaa toog kɔa inchallahu taala. Ba la na ka produit wã yaa bõ yaa pa kõyam sor bɩ yaa mengã ka tɩ maana bɩ yaa tõog n ka be be. Non, wakat ninga yaa tõogã n nan ka be la d nan bee zugu inchallahu tɩ Wẽnnaam sã n wa yolse sã n paame t'a kẽ nebã nugẽ rẽnda sõmblem n yɩɩde so na yaa korengdãmb ninsba nebã sẽn sõmbe n maan importance ne a kɔa wala d sẽn gom sora zug kẽn yɩlã. Yãmb sãn ges beoog sẽn vẽe fãa yĩn kɛpɩ wa n tɩ yɩɩda wala tõnd Afrique de l'Ouest wa n tɩ yɩɩda tõnd wogd ka na yãmb tɩ yaa agsd rãmb ka tɛka sãn na n ges yaa bõe yaa maag n meng n ning ka be kɔa la wala bõe sɛri meng sẽn kõ tɩ fo sõm n gũusa meng to-to wã la loa me sẽn kõ tɩ b sõm n kẽna to-to wã pa sõm n kẽn n yɩɩre kɔa sãn dag n maag nebã sãn dag maagem yĩnga na n tũ wala loa rãmb sẽn gãnegã na mikame tɩ b na n tõog n protéger b meng yõyã la b tõeg n protéger b taab rẽnda tɩ vɩɩmã tõog n kẽnge wala sẽn date. Aywa, dalle na kell n paak n kell n bol biis n get tõnd la b kelg tõnd wakat kãnga tɩ d mim tɩ tõnd Burkina Faso kaane zule kãngã bee wʋsg wala gafrãmbã walga wẽmbe tara ned pãng wʋsgo la sõng tɩ sẽega yaa alhaal kɔa d na n ges karsãmã n tog gafa tɛmde la ninga wã yã meng noogã meng tɩ b lebgame t'a kẽ français bala a lebga tõnd zamaana menga zulã menga mi tɩ gomã pʋgẽ be gafa pʋgẽ menga ãdem-biig menga yõora meng koglga menga ge tõnd be wakat ninga lebga zule kãng bɩ beene. Ni wala lilam arin buda na moron bang waso ya judu ko da rute ya bum ti atile ti fa banga quoi en ba ba man gita ton ni ba ka fo nga patron za zi ni ba tin mi sa on pa geri ba mai bai na ma fana nga tin ran gisne nga government ngam par mi la na fa mi ton yide mi hiri bala fo tin gula gofa ka ti ne den yi wala français wa di gofa ni ba kien français ti ti mi poa ma ne wazo ti ba ne ko ti wazo kan ti sata ne ba. Donc ni ne na fo yide mi hiri ko to mi gita po quoi bala mi fa mi ba Burkina Faso ka ni na tam po pa sa mi ran lowa daga fa ne tin zam ta sai dunu gilli a ko to tun da yi mi hiri mi quoi dalle mi ti mi se mara ni ruso ni atum sungo la hali ba ti zikanga mi ya ti ana fa ya wuso ba la ton le wuso pa ne ngeta bunga fara men quoi ko ton ne fa gilli onda songo dal docteur masa na o moy merjugu. Masa. Yam le bon karmo pa docteur on wa. Yam tumna bon yam karam de karam bisbi bi yam tar wala magisam zi magialisan karam misa pusbi bi yam tuma al halbo. Wẽna reege rẽnd yaa wala n togsã depuis tõnd wa n sãm n zĩ-sɛɛrã n wa wã, Wẽnnaam sak loogr poore mikame tɩ université rãmb bee kãane tɩ d paame almarkaz aljamii wa dukre jami'a wã d kõta karemda beene hal depuis 2010 n sɩnge, wa kazalika jamiatul huda d leb n karemda ne beene me yaa sẽn kẽede wala nebã korengo wala nen-kãngã, inchallahu taala. Tɩ sãn leb n gesme tãmpoe tar misr masjid n boond tɩ Masjid Usman bun Afane leb n maan khutba beene alzũm daare leb n yaa wotone tɩ n wa n yi nan pa kẽng doctora wã dag n bee tãng mi-kãsengẽ wã. Ned fãa yɩ tãng mi-kãsengã yaa mi sẽn pẽ ne yaadã dag n zĩnda majlis beene, inchallahu, hal y na n wa tɩ tã 2010 na n wa tɩ tã 2016 baasgo tɩ d yi la, inchallahu, d nan pa tõog n lebg n sɩnge tẽedame ka la rasem sar sẽn watã d lebg n sɩnge, inchallah, rẽnd yaa wotone. Machallah. Aywa, dala tẽedã bisa n get tɩ b tõnd la b kelg tõndo walla neb ninga nan dɩk b tõnd masã wa tɩ rũnã émission wala tɩ d zalle tɩ na n goma tɛma wʋsg pa tara vẽenemã ye la ned karsama ya docteur Mahi Ahmad Yaogo dal bi tɩ yʋʋra menga Almahi ala dale la kamasa korona mi hen pinan da katron kin tawra masawa dan ti woto bon ti masi la ya Almahi don nabi sallam yʋʋr mi la Almahi dalle docteur to na ka kẽ tõnd sõta pʋgẽ wã na n ge wala makɔsɩda wotone wã tõnd dɩka lame tɩ place tɩ yaa matière sẽn kẽ logã wɛɛng n bɩ a matière n kẽed wa loɛɛgã wɛɛng n bɩ a matière n kẽed wala fɩgo usulu fɩgo bɩ yãmba tõnd na n klasa a kẽed zĩ pʋgã. Maqasida a kẽeda maada ning sẽn boond tɩ usul al fiqhi wã yãmb pa yã wilgame tɩ la lisrãongã bãngre a kẽeda neng ka tɛka na n tɩ mikame tɩ maqasida wala neb nins b sẽn karemb usul al fiqhi sã n wa tɩ ta babul qiyas me zĩig me boond tɩ boond al ilal al illa sã n wa ta illa wã dẽn maqasida munsaba ila hunaka a wʋsg fãa gil kapi bɩ beene la na n tɩ mikame tɩ maqasida a yalmame tɩ rat n gese usula yɩɩma neng ka tɛka wat n tɩ mikame tɩ usula b yaa ne lʋga wã n kaoose b wat n tɩ yaa ne yɛl sãnda hali sãnda tɩ kẽ falsafa n wogle la na mikame tɩ maqasida a yaa sa tẽng n sʋk ninga sẽn yaa maada ninga tɩ fo sã n karema a kõta fo pak neng ka tɛka zĩig fãa yĩn kapi wa sẽn kõt f aqida wã sã n karem maqasida tara juz'iya geeni be kɩreng ninga sẽn gomde loɛɛgã goama wa sẽn na n gome sẽn wa n tɩ yɩɩda fiqh wa goama wa sẽn na n gome sẽn wa n tɩ yɩɩda almasalih walmafasid bũmb ning sẽn yaa manegd fãa yĩn kapi la bũmb ning sẽn yaa sãang fãa yĩn kapi tɩ yaool n mime Wẽnnaam sẽn gãnega dũni kãngã wã yaa yel-bãmba yiibu jalb almaslaha wa daf almafsada. Rẽnd makasda meng tarkiisã sẽn wa n tɩɩdã yaa zĩ-bãmb b yiiba. Mi ra ne mor yɛlb la. Bũmb ninga, barakallahu fikum, bũmb ning sẽn na n take manegr fãa gill kɛpɩ n kõ ãdem-biisã, bũmb ning sẽn na n tu n yaa wẽng fãa gill kɛp, n yaa sãang fãa bã ãdem-biisã. Rẽnd makasida a goamã yaa nen-bãmba b yiibã, inchallah. Aywa, dal pʋʋsa docteur bara kuso la masa docteur nan bõn kẽ sẽsɔ zug masa. Woto bala. Dal nan bõm tɩ yãmb kõ tõnd wala a yetɩ maqasid sharia al-islamiyya wa a rat n yeelẽ tɩ bõe la hakika menga yaa bõe sã na n yɛ wala la d bĩnda pʋgẽ. Wala moor pʋgẽ le paasa wala dĩinã mina kẽnera pʋgẽ. Woto bala. Ya rat n yeelẽ tɩ bõe tɩ kɛlgrba paame. Wẽna reeg. Bãngrã. Wẽna kʋra yel-sõmd. Amin. Rẽnd n na n kosa nebã yaafa tɩ wala matière bãmb buudã maa wala bõe bãng bãmb buudã pa tõe tɩ yaa bãng paal zãng ye, parce que d sãn na n gese b rag n pa yiisa lame t'a tʋlg n yaa toor zalle, a rag n bee bãngr pʋgẽ la moasã sẽn tara a wa n paama a menga n tʋlg maan wãna n tara gaf rãmba. D sãn na n gesme lislaoongã bãngre, d sãn na n gese wala fiqhi wala sira pa wotone bɩ wala ulum hadisã, nabiyaam wakata a zĩnname la rẽ loogr poore moẽmã wa n sɩngame n lebg na n sɩng bãngr fãa gill ka pɩ ne a walgo. Rẽ ne na n tɩ mikame tɩ sã tɩ dẽnda d kõ maqasida meng a maana yaa bõe, tɩ yaool n mi tɩ gomdã sẽn gʋma maqasid sharia al islamia. Rẽnd yaa yʋʋre sẽn dɩk n fãoo ne yʋʋre, tɩ yʋʋr sã n rɩk n fãoo ne yʋʋre, rẽnd yãmb tɩ yãmb welgba n yaool n tõog n bãnga tʋlsmã sẽn dat tʋ-tʋ wa. Rẽnd yaa wotone la moẽmã wilg yã wala b gaf rãmbã pʋgẽ ne d sã n na n yɩle maqasidi alsharia alislamia. Maqasid ne moore yaa wala toglgo, bũmb ninga sẽn na n togle d sã n na n gesa la a rabiimna a tara maana rãmb ka tɛka a rẽenem الاستقامة الطريق yaa sor sẽn na n yaa tɩrga n pa gʋlem ka n pa gʋlem ka. Rẽnda b yetɩ bõe almaqasid. Naam, sẽn paasd yiib maana pʋgẽ beene yaa tẽng n sʋkende, tẽng n sʋkende ne tɩ na n maan bũmb tẽng n sʋkende la b yeele tɩ bõe wã tɩ wãna tɩ a maan bõe qasada. Naam, wala nabiyaam yeele alqasda alqasda tablughu maane tẽng n sʋkende, tẽng n sʋkende tɩ yãmb dat bũmb ninga fãa yĩn ka pɩ y na n taame yãmb pa yã. Rẽnd yaa woto bala la Wẽnnaam yeele wa ala llahi qasdu sabili wa minha jair. Rẽnd Wẽnnaam gomame n togse tɩ bee ne Wẽnde t'a na n wãan wãna n vẽneg sore sẽn yaa tɩrga n wilg yãmba leb n bee bõe soay sãnda sẽn yaa bõe soay sẽn kille n yaa sãang soal yãmb pa yã. Rẽnd sã yetɩ maqasid a maana wã yaa bũmb ninga sẽn yaa tẽeg tɩrga, yaa bũmb ninga sẽn yaa tẽng n sʋkende. Rẽnd yaa wotone la ne laarab rãmb goama rẽnd maqasida woto. Sã yetɩ sharia wã mosã yẽnda yaa bũmb ninga, sã yetɩ sharia yaa bõe sor sẽn dɩk n digd kʋʋme yãmb pa yẽ, sor sẽn dɩk n digd kʋʋme la moẽ ne moẽko la b yetɩ sharia. La d sã n na n gese wala sã yetɩ maqasid sharia lʋga wã pʋgẽ, lʋga pʋgẽ nigame tɩ yaa sor ninga lislaoongã sẽn dɩke n data ne tẽeg tɩrga yãmb pa yã. Rẽnd wakat kãng mosã na n tɩ mikame tɩ d sã n gese wa moẽmã sẽn kõ vẽenem ninga wã nigdame tɩ shari wã a takda nebã n kẽnge zĩig ninga sẽn yaa bõe sẽn yaa yolsg neba, wala d sẽn mi tɩ koom a yaa bũmb ninga sẽn yẽ yolsd neba wakat la wakat fãa yĩn kɛpɩ. Rẽng pʋdbã zĩig n be bɩ tɩ yaa tõk n taar n be beene maqasid alsharia alislamia. Wingame sari wã Wẽnnaam sari wã sẽn togle n dat bũmb ninga wã, Wẽnnaam sẽn gãnega sari wã a sẽn togle n dat bũmb ninga wã togl n data la bõe yaa yɛl sẽn yaa koɛɛ-koɛɛga gelbl maslaha na n tak manegr fãa yĩl kɛpɩ n kõ ãdem-biiga t'a sãn dɩka Wẽnnaam sora, na n tus sãang fãa yĩl kɛpɩ n lak n bas ãdem-biiga t'a sã n bas bũmb ninga Wẽnnaam sẽn gɩdg wã, inchallahu taala. Rẽnd yaa wotone na n tɩ mikame tɩ Wẽnnaam yeelame ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirasuli iza da'akum lima yuhyikum. Woto yaa bõe Wẽnnaam n boonde a yemsã tɩ yaa yãmb nim ninsba sẽn kõb sɩd ne Wẽnde. Sak yã Wẽnnaam sẽn na n bool yãmb bũmb ning fãa yĩn kɛpɩ, tɩ Wẽnnaam sẽn bool yãmba yaa bũmb ninga sẽn na n vɩɩms yãmba, yaa bũmb ninga sẽn na n maneg yãmba wakat ning wa fãa yĩn kɛpɩ Wẽnnaam sẽn bool yãmba. Rẽnd yaa wotone la d sãn na n tɩ gese, na n tɩ mikame moẽmã menga yaasame n na n kõ vẽenem moẽm ninsbã wã sãn gese, wala imam moẽm bɛd-bɛd ninsba sẽn gʋls b usula na n leb n tẽegame tɩ wala wakat ninga moẽmã tõe n gʋlsda bãngre, n gʋls bãngre n pa maag b yĩng n degle wala a võorã sẽn yaa bũmb ning ye. Rẽnd la poorẽ moasã moẽmba taab sãn wa b modgdame n na n degle a maana wã menga yaa bõe la rẽnd yaa wotone tɩ na n tɩ mikame wala Imam Ghazali yaa bãng kẽenga yembre sẽn zĩndi wala 6e siècle sɩngre, tɩ boond tɩ Mohamad Hamid, Abu Hamid Ghazali. Bãmb walla gaf rãmb ka tɛka sẽn kẽed wa usul al fiqh wa wɛɛngẽ. Rẽnd b walla gaf sẽn boonde tɩ at-talil al ahkam, n leb n wall gaf sẽn boond tɩ al-mustasfa fi ilm al usul, n leb n wall gafo al-mankhul fi ilm al usul. Fãa yĩn kɛpɩ yaa bãmb gaf rãmb la rẽnda. La b talla karsaamba t'a yʋla Juwayni, Imam al Haramain. Wakat ning Imam Ghazali sẽn wa n wall gaf ninga sẽn boond tɩ ta'lilul ahkama, la sẽn yɩla a karsaambã sẽn yɩla: "Lakad dafantani wa ana alhay bi talif hada alkitab." Yeelame tɩ moor pʋgẽ tɩ fo bõe fo mumã maam tɩ mam ket yaa vɩɩga gaf ninga sẽn tõog n yiisi tɩ karsaambã meng reeg n karme n na n tõog n fasmã sẽn yaa to-to yãmb pa yã. Rẽnd zĩ-kãnga Imam Ghazali bãmb n deng n tẽeg n yeele n na n tẽege wala maqasida a sẽn lug ne yɛl ninsbã wã. Rẽ la a sẽn yeele tẽeg yeele maqasida sẽn tigim yɛl ninsbã wã yaa yɛl a nu la a Imam Ghazali sõd n yeele reenemã hifzu din, rẽndame tɩ kogl dĩinã t'a yaase, n na n sõgne tɩ dĩin tõog n yaase. Yẽ loogr poore yaa sẽn na n sõgne tɩ ãdem-biig tõog n paam vɩɩm, n yaas ne vɩɩm, hifzu nafs, n tõog n protéger ãdem-biig vɩɩmã menga t'a ra halk ye. N paas tãabo yaa sẽn na n tõog n gũusi ãdem-biig yamã menga t'a ra kẽ sãang pʋgẽ ye. N paas naase yaa sẽn na n tõog n gũusi ãdem-biig menga t'a ket bõe a ket n maan istim, a ket n kõ vɩɩmã ket n bɩẽ kɔa mab sẽn na n gũusa mengã t'a ket n be buud pʋgẽ n da yɩɩm ye, be buud pʋgẽ n da yɩɩmã bõe. Rẽnd yaa waajiba a yeelame tɩ b gũusi tɩ ãdem-biisã tõog n bãng bõe b saamdãmbã n yit buud pʋgẽ. T'a zagla sã n wa na n wa dũniyã bɩ bãng t'a yita bõe ne buud bu-kãngã yãmb pa yã na n tɩ baase yaa b na n sõng n kogle almaal arzɛka tɩ tõog n bõe n da yɩɩb ye. Rẽnd yaa yel bãmba b nu la Imam Ghazali hal sẽn na n tãag wala 6e siècle la ni tarihul hijri wa ni nabiyam hijra wa 6e siècle la gʋlf gas bãmbã n tẽege n sõd maqasida tɩ b yaa bãmb b nu wotone insha Allahu taala. Rẽnd yaa wotone la sãn na n gese wala d sãn na n gese maqasida menga a tara bõe, a tara goam sẽn tõe n yeele alhikma tɩ wala fayd bãngre. Maqasid menga tõe n yeelame fayd bãngre fo sẽn na n ges bũmb n maag yĩnga n tõog n wa ne bõe n tõog n yiis bũmb beene wala hikma beene. Wa kazalika booname tɩ bõe almanfaa bũmb ning fo n tõe n paame n nafe, wala b sẽn yeele almafsada sẽn yaa sãang fãa gil kapi n tõe n digi aw il gaya maa tʋlsem ninga sã yetɩ maqasid wal gaya wal hadaf wa nasadame yetɩ bita wa a fãa gil kapi rẽ a kõta bõe maana fãa gil kapi wala moẽmã sẽn gʋlse tɩ be b gaf rãmb wã inchallahu taala. Naam. Télévision Alhuda paala do wa pɔka ne docteur Mahi Ahmad Yogo tɩ na n bao vẽenem nengẽ ne Wẽnnaam maaneb la segl sõngo tɩ b karme hal n tɩ ta doctora menga paama doctora lebg doctore la b yãk tɛmd ninga n na n sɩd maan recherche n na n vɛɛsã a tara pãng wʋsg tɩ boond tɩ maqasid sharia al-islamia. Donc menga ra kõ vẽenemã zugu Wẽnnaam sak poore tɩ me ra tɩ batterie. Mam la yãmb me ka paame n karem t'a beene karsãmb goam yĩnga ka na n kell zĩig tɩ yaa kõ bal n kell n paam fa bʋ toor-toore n sagr poore dall. Docteur, masa d na n kell n mosame tɩ yãmb kõ tõnd wala bãng la ning yãmb toaasa buudã yalla la bãn-kãngã buudã wotone wã moẽmba fãa naag taab n zemse n yãk wala tagrɩf n kõ bɩ? Ya sɩda. Bɩ yaa yõs taab n bɩ a zugu? Non, yaa yõs taab n bɩ a zugu. Yãmb yĩng tɩ wala sẽn kẽed wala académie wã korengã fo yãmb sã kam sẽn gʋlsd b bʋsʋsã wala fo sãn na n maan wa mémoire nasaar dãmb yeelã, fo sã n karem gɛɛme wã sar na n yi, fo me gʋlsdame n zemse n zems wa soafa 40, maa 50, ka wotone bɩ yaa na entraînement la b maand b kɔa. La sãn wa tɩ kẽ dirasatul uliya wa sɩngdame, a sãn wa na n gʋls magistère zĩig me tɩ boond ne fo na n karemame tɛm ning fo sẽn dɩkã neb nins b n karem tɛm bãmbã. Fo sã n wa karem dẽnda moasã wala fo sã yẽ ned sẽn maan taarife, ned sẽn kõ bũmb n maana võore nem fo maag sẽn yĩng n gɩse yalla a paasame bɩ a gomame n tɩ zʋʋ bɩ a gomame n kell n zemse. Yãmb pa yã bãngdbã sẽn tʋmde tɩ boonde a dirasat sabika, dirasatu naqdiya li juhud sabika. Dẽn yaa woto la b rat tɩ b maane. Rẽnd tõnd na n tɩ mikame tɩ wala moẽmã ya wala tõnd togse wa Imam al-Ghazali sẽn goma tɩ yɛla nuwã zugã dẽn kell n yaa wotone na n tɩ mikame tɩ wala moẽmba taaba wa Ibnu Taimiya, bãmb me kõ vẽenem, bãmb me kõ vẽenem la na n tẽegame wala tõnd na n yãa gaf wala wũnu tɩ b yeele maqasid sharia inda Ibnu Taimiya, wala Saudi mo kẽengã yembre n yik n wa Ibnu Taimiya gas bɛd-bɛdã t'a maag n yĩng n kẽ n tũus n tũusi sẽn kẽed ne maqasida goama n ning beene n dɩka doctora t'a woto la b maanda. Yãmb bã yã rẽnd tõnd tɩ mikame tɩ Ibnu Taimiya a waa ne gomde sẽn tõe tɩ yaa wat sãn na n gesi yaa yẽ sẽn wilgi maqasida maana sẽn yaa to-to ne la sẽn yeele wal iradatu l amriyatu shar'iyya, tɩ Wẽnnaam sagl ninga Wẽnnaam sẽn sagl sari wã pʋga tɩ yaa bũmb ninge likulli ma yuhibuhu llahu nigame tɩ yaa Wẽnnaam sẽn yard bũmb ninga wã la a rat bũmb ninga wã li ibadihi ne Wẽnnaam yemsã wa huwa ma amara bihi arusulu, tɩ Wẽnnaam tʋlsmã la a na n dɩk n taasa tɩ n tʋʋmã tɩ b wa taas yemsã. Dẽ la bõe Wẽnnaam data bõe wa ma yanfa'u libad, bũmb ning sẽn na n naf yemsã, bũmb ninga sẽn na n naf yemsã wa yuslihum la kẽes b manegr pʋgẽ wa yakunu lahu al aqibatu alhamida, tɩ bũn-kãnga a baasgã a na n yɩ sõma neba, a baasgã na n yɩ sõma neba fil mi'adi nafi'ati, n yaa bũmb ninga sẽn na n wa talba n naf b alkiyom daare n na n le tusi sãang zãaba. Rẽnd gom-kãngã yaa Ibnu Taimiya n gom gom-kãngã. Rẽnd ba Ibnu Taimiya sã n goma wotone baa pa yet tɩ yaa maqasida neb nins b sẽn na n karemba mikdame tɩ yaa bõe maqasida goam la wotone maqasid tʋlsem ninga a sẽn gom ka wã yaa sari wa sẽn bõe sẽn wa n gãneg bũmb ninga wala tɩ sẽn togsã yaa wotone bala na n tɩ mikame tɩ Imam Shatibi tɩ sãn na n gom maqasida yelle tõe n yeelame bãngdbã fãa gill kapi sã n mikame tɩ wa Imam Shafii bãmb n degl usul alfiqhi d yetame Imam Shatibi bãmb me n degl maqasid sharia bãngre a tara Imam Shatibi a walla gafo tɩ boond tɩ bõe almuwafaqat fi usul sharia. Rẽnd yaa a gomame hal n na n ta wa juz a naase volda naase n yãk tẽng sʋk na yiib n soab mosã n na n gom maqasida goam beene la sẽn goma a ka kõ vẽenem hakɩɩka tɩ yẽ rat n wilga maqasida sẽn yaa to-to ye yaa bãngdbã n wa n pẽesẽ t'a togsame tɩ yeelame tɩ bõe tɩ sã yetɩ maqasid bãngre a yeelame tɩ bõe huwa ikhraju lmukallafi yaa b sẽn na n yiis mukallaf ãn la mukallafi Wẽnnaam sẽn n bob la soaba d miime tɩ sã yetɩ b sẽn bob mukallafi wala fiqh wã maana pʋgẽ yaa ned sẽn na n ta baalika, ned sẽn ta baalik me b miime tɩ kaalem wã zẽkda a zugu ne la a yeel yã maqasida t'a yeelame ned sẽn na n ta baalika almukallaf b na n yiisa lame min da'yat hawahu t'a yiisa yõora yam leoogo bõe ãdem-bi yõora tara yam leoogo. Tɩ wakat ning yõora yam leoogo a ka fõgen ne sari wa sẽn gãanega ye. Rẽ la a yeele yaa ãdem-biis sẽn na n yiis, b sẽn na n yiisa yam leoogã, tɩ yam leoog kãngã a wa tɩ zemse ne Wẽnnaam sẽn gãnega a sari wa to-to wã. Zem t'a yaa bõe? Tɩ yaa neng ninga wala Wẽnnaam sẽn maana tɩ yaa yẽnda tũusg pʋgẽ, maa yaa Wẽnnaam sẽn maana tɩ yaa bõe? Tɩ yaa tɩlɛ t'a tũ wã pʋgẽ. Yaar ya ãdem-bi menga n yãkda a tʋlsem la yɛl n bɩ tɩ ãdem-bi pa tõe n yãka a tʋlsem waa sẽn dat bɩ yelle n mime ãdem-bi ka tõe n yãk m yeele tɩ mam dat n yɩ Burkina bɛ ye. Ayo, ãdem-bi ka tõe n yeele tɩ mam dat n yɩ bõe mak ned ye. Yaa Wẽnnaam wa n tʋl tɩ fo na n yii beene ka wotone n bɩ mit ãdem-bi pa tõe dẽn wakat kãnga. Rẽ na yeelame almukallaf ned ning b sẽn bob la soaba t'a baaliki yaa tõoge a yam leoogã kẽng n tɩ zemse Wẽnnaam sẽn gãnega sari wã, zem tɩ yaa zĩig ninga Wẽnnaam sẽn tũus yẽnda ne tɩlɛ wã, yaa Wẽnnaam sẽn tũus nenda tɩ yaa yẽ sẽn be yẽ sẽn tõe n yãka. Rẽnd yaa wotone la bãng kẽeng soab kãnga gãneg wa neng kãnga na n leb n tẽegame yaa yẽ la ned ninga sẽn sɩnga maqasida gʋlsg inchallahu taala yaa Andalusi fi qarn السابع إن شاء الله لأن قرن ya 9e 8e 7e siècle la singe wala gulus ban makwa insha Allah. Ren ket ya woto ni mala nan timi kame ti bãngdbã re loogr poore bãng kẽengã soaba a yen wa ya tuun zamana yẽ wa n tɩ sɩnge n na n gʋlsa a gafã n gʋl n sɩng tɩ yaa yẽnda menga n welga ne zalle ne gʋlsgo tɩ boond ne maqasid sharia al-islamia, Cheikh Mohamad bun Tahir bun Asur. Gafala wotone rẽnd yaa bãng kẽeng soaba a tara tafsire tɩ boond at-tahrir wa tanwir gafãnta mujalad 17. Naam, na volim dãmb 17. Donc sã n karem gafã n geta bãng ninga sẽn kẽes be wã, sẽn kẽed ne lʋga wɛɛngẽ, sẽn kẽed ne ta histoire wɛɛngẽ, sẽn kẽed ne fiqh wɛɛngẽ. Rẽnd yaa bãng kẽeng soaba, rẽnd yaa bãmb n sɩnge wala maqasida gʋlsgo n tolg n welga zãnga n na n gʋlse t'a yaa gafo zall wotone inchallahu. Rẽnd yẽ me goam pʋgẽ a na n kõ vẽenem tɩ yaa maqasida goama a kõ la maana yiibu. Rẽen maana wã almaqasid al amma yaa sari wã sẽn wa n dat yɛl fãa gill kapi ne ãdem-biisã t'a wat n tɩ getame yeelame tɩ sari wã sẽn kõ la loa nins fãa gill kapi wat n tɩ mikame t'a wʋsga fãa gill kapi a gũusdame t'a rata yʋlsg n kõba. Sari wã sã n wa ne yell fãa gill kapi ka sẽn na n weo nebã ye, yaa sẽn na n kõb yʋlsg zĩig fãa gill kapi la a wa n le tɩ wingame zĩiga yembre wala bõe almaqasid khasa zĩig ninga wala n na n tɩ mikame tɩ wala dũni yɛla buud toor-toore wat n tɩ welgame wa arzɛk yell ninga maa kãadem yell ninga. Rẽ na kõ vẽenem n yeele tɩ maqasid sharia wã a yaa kõbga yiibu. A rẽenem kõbgã yaa sẽn la loa rãmb ninsba sẽn gũbg ãdem-biig fãa gill kɛpɩ la a sãnda waame n leb n tɩ welge. Rẽnd yaa wotone la bãng kẽeng kãngã soaba na n kõ ya vẽenem. Rẽnd de loogr poor moasã yaa wa yẽ n pak baaba yẽ n pak rag noorã tɩ wʋsg fãa gill kɛpɩ n na n kẽ n na n gʋlsdẽ tɩ wala rũnnã mikdame tɩ wala neb wʋsg fãa gill kɛpɩ sẽn kẽed wala bõe wa kɩsem sharia wã wa dĩinã koreng wã wʋsg fãa gʋlsda wa neng-kãnga inchallahu. A leb n kõta bõe neng ka tɛka b sẽn tõe n gʋlse ne vɩɩmã yɛl sẽn lagem taab buud toor-toore inchallahu. Rẽnd na n tɩ mikame tɩ bãn-kẽengã soab yembre n be Imarati a gʋlsa a gafo sẽn zemse tɩ maqasid al-amma lisharia. Yẽnda kõ vẽenem n yeele tɩ sã yaa ne maqasid sharia wã a maana ra tɩ yeelame bɩ itibari ilmun mustaqilan sã yaa bãngr sẽn welge ne bãng-kãngã a yeelame tɩ bõe huwa ilmun yu'tana bidabt alghayat tɩ bõe yaa bãng ninga sẽn na n maan importance ne sẽn na n gese Wẽnnaam sẽn gãnega la loa rãmbã buud toor-toore. N wa gesi tɩ Wẽnnaam sã n gome bɩ bãngdbã maag b yĩng yaa sẽn gesi tʋlsem ning sẽn dat gomdã pʋga. Allahu akbar. Tʋlsem ning b rat yeelame tɩ bõe la b sẽn sari wã sẽn wa ne a zĩ-kãngã wã, yaa bõe la a rat zĩ-kãngã la b sẽn wa ne zĩ-kãngã wã, yaa bõe goama tõnd sã n na n kẽ wala buud wa buud toore na n tɩ mikame tɩ sɩdme yaa wotone rũyame tɩ wala Wẽnnaam goama pa nas raada bõe la b kell n karem tɩ yaa yɛlem bɩ tẽngr beene tɩ sõm n fʋʋg n yiisi. Rẽnd yẽ kõ vẽenem yeele tɩ sari wã fãa a tũnugd a waa ne tũnugd ninga ãdem-biisã b sã n sak n yaa sẽn tũ rẽnda, b na n paama nafa fi daaraine dũni kaane wa fil akhira lem pa alkiyom daare. Rẽnd yẽ vẽenemã n wa n tɩ yaa baasgo na n wilgi tɩ maqasid sharia wã a yaa bãng ninga sẽn tigimdi wala Wẽnnaam la loa sẽn gãnege tɩ yãmb sã n karem alqur'ana beene ne bõe la yãmb maan istinbate, yãmb maan tadabburi n tõog n bãnge wala buud ninga yãmb tõe n yis beene yãmb pa inchallahu taala. Naam, rẽnd yaa wotone t'a yeele tɩ sã yaa ne sã n baoor n na n karem wala maqasida bãngre na n tɩ mikame yaa tʋlsem ninga gayatu sharia, sharia wã sẽn tar tʋlsem ninga a sẽn wa ne wã la yel soalem bud ninga sẽn be toor-toor beene ne sẽn wa tasarufati ahkamihi la sari huk buudã meng sẽn be wala zĩig ninga tɩ moẽmã sõm n kẽngame n tɩ ba sẽn paasde bina'u tanzimiyati tunazimu masalih mukallafin yemsã sõmame n tũ neng ninga sari wã sẽn wa wã ne tẽeg tɩrga tɩ b sã n yaas botone b na n paama dũni nafa ne tɩ paam alkiyam nafa. Rẽnd yaa woto inchallahu taala. Aywa, dale docteur pusi la barkusugo. Amin. Ni dig vẽenemã lam taar dal masã na n kell n kẽngã ne sokra n paasdẽ wala bãng kãngã wotone wã bãngrã menga wa yõodo tẽ kõ wala ned sã yaa karemda la ned me sẽn pa karemda bãng kãngã to yaa bõn-yõod la sẽba tõe n paame. Aywa, nan tɩ mikame watat sã n gese Imam Shatibi rahimahullah watat sẽn togsã a yeelame tɩ d sãn na n ges Wẽnnaam yemsã b sãn na n makba b tõeme n pʋɩba wa vũka tãabo, vũka tãabã rẽenem vũkã almuqallidu ned sãn ka tʋl n t'a dĩinã bãngre yẽnda buud yaa wãn-wãna yẽ kelgda bãngr bãn tʋmne yẽ tɛka yaa bãngr sẽn na n yeela tɩ woto la woto n segda tɩ boon yẽnda almuqallidu pʋgẽ tʋme yẽ tɛka pʋgẽ tʋme wala wʋsgã fãa na n tɩ mikame wala nebã wʋsg fãa sẽn pa paam tɩ Wẽnnaam pa sõng b rãmbã tɩ b karem n ta ijtihada b fãa yaa pʋgẽ tʋm dãmba. Ijtihada. Fo sãn ka ta mujtahidi fo tɛka yaa bãngdbã sẽn goma la fo sõm n tik n tʋme yiim soaba almujtahidu almuqallidu walmujtahid Wẽnnaam sẽn kõ ne ning bãngre t'a ta darga ninga a sẽn tõe n maan ijtihade zĩ-kãng mosã sokr n tõog n be be b sã yet ned sã yaa mujtahid dĩinã pʋgã la tɩ ijtihada bõe nadag pãnga, nadag pãng ne bõe nadag pãng n tõog n paam wala bõe wala sali wa bʋʋdo wala yel ning zugu yẽnda la sẽn yaa tʋʋmdã. Rẽnd sã n yeel woto pa yaa wa tõnd korengã buudu pa yaa moẽmã degla a digre wã sẽn ta wala yel ninsbã wala dɩk makã buudu wa alqur'an zɩsgã yãmb nee lame mi bõe reng n dulsa nasraadã n yaa tʋʋgo n yaa toore. Dẽnd b sã n wet ned yaa mujtahidi yaa wa ned sẽn deng n duls alqur'ana n sa wa nen-kãnga n leb n kẽ alqur'ana pʋga yẽ mim tɩ qur'ana tara asbabu nuzul tɩ ayar fãa gil kɛpɩ a tara asbabu nuzul sabab ninga sẽn sig ne wã sabab ning Wẽnnaam sig ayar kãngã wã bɩyem tɩ moẽ tafsir moẽmã fãa rẽndame t'a tõog n bãngr bãmb fãa gil kɛp sẽn be alqur'ana pʋga. Bãngr leb n be be tɩ boondi annasikh walmansukh n bãng tɩ ayar kãngã a bʋʋda waame n yiki ayar kãngã tɩ ayar kãngã sẽn wa n sa a yika ayar kãngã rẽ wakat kãnga fo sã n tõoge n ta wala nen-kãnga zĩig n ket n be wa rẽndame tɩ fo bãngrã tõog n bãng bũmb ning tõnd sẽn gomda soaba tɩ boond ne maqasid sharia fo sã n tõog n ta mosã bɩ tɩ kẽng hadisẽ wã. Wala Bukhari la Muslim dãmba la Nasai dãmba la Termisi dãmba, rẽnda karem bãmb fãa gĩnd kɛpɩ moasã la tõog n karem wẽem bɛd-bɛda goama sã n tõog n wa ta wotone moasã wakat kãngã boondame t'a zagla a yaa mujtahidi. A tõeme tɩ masala masaal sã n wa bɩ a tõog n gese yẽ sẽn na n yãk buud ninga n kõ wã. Rẽnd yaa wotone la Imam Shatibi yeel yã nebã yaa tãabo: almuqallidu, ned sẽn yaa pʋgẽ tʋme; almujtahidu, ned Wẽnnaam sẽn kõ a bãng tata darja ninga tɩ masala sã n wa bɩ a tõe n lik n ges alqur'an n fasme, n tõe n ges hadis n fasme, tõe n ges maqasid sharia n fasme. Tãab n soab wã mosã wa man yarifu mawaqi al ijtihad, ned ning Wẽnnaam sẽn sõnga pʋga sõnga soaba yẽnda a pa muqallidi zãng ye la yẽ me karemame tɩ yẽ me sã n vɛɛse yẽ tõe n tɩ yã moẽm ninsb sẽn maan b ijtihada. Yãmb pa yã rẽnd yaa vuka tãab wotone la d sã n na n gese wala tẽng n sʋk kãnga na n tɩ mikame tɩ mujtahida, ned ning sẽn na n yãka wala bõe alqur'ana maana a ratame t'a reng n bãng maqasid sharia wa. Rẽnd fo sã n yaas n na n maan tafsɩɩre bɩ maag f yĩng maana n karem gesd wala Wẽnnaam yeel alqur'ana pʋga wa arzũmdaara yaa iza nudiya lissalatu min yawmi ljum'a fas'au ila zikrillahi wa madha wa zaru lbay la y bas bõe tõnd datã yeelame tɩ yaa neb ninsb sẽn kõb sɩda ne Wẽnnaam. Yãmb sã n wʋm la n daan sẽn boole arzũmdaare bɩ maan wãna bɩ yãge yãgba yaa sẽn na n kẽnd tʋʋlg bɩ ayo moẽmã yãkdame bõe maana wã zĩ-kãngã yaa yãmb sẽn na n maan saay wã zĩ-kãngã yaa yãmb sẽn na n maan bõe n kell n vẽe beoogã n maan sogla ne arzũmã yelle n tõog n maan pĩnd n kẽnge la tʋlsmã sẽn data. Rẽnd wotone wã mosã wa la y bas koosmã zĩ-kãngã yaa koosem yẽgra yaa haram la koosem yẽgra pa haram wa la yaa bõe yĩng la b sẽn yet tɩ b bas koosmã wakat kãngã rẽnd yaa arzũmã sogl yĩnga. Rẽnd wala bõe b boonda kada yaa wala zĩ-kãng moasã sagl ning sẽn yet tɩ b bas koosmã yaa bõe yaa arzũmã sabab yĩnga pa rẽ koosem yaa bũmb ning sẽn segd yãmb pa yã moasã. Donc ketame tɩ wala ned ninga sẽn datã n maana tafsɩɩre rẽnd na bãnge wala yel-bãmbã rẽnd na n tɩ mikame tɩ Wẽnnaam yeelame afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi gayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Wẽnnaam sõngame yãmb ya hufaad rãmba wingame tɩ qur'ana Wẽnnaam sẽn sõng b rãmbã pa tõe n yãka maana woto rẽndame tɩ fo karema lame n yɩlma n kẽ moẽmã sẽn yãka maana wã tadabbura ra tɩ yeelame tɩ wãna kɩtame tɩ wala moẽmã ni karma qur'ana n leb n yɩlem n karme n leb n yɩlem n karme sẽn na n maan b tafsɩɩrã hat Wẽnnaam wa leem ning sẽn sakde sẽn zemse tɩ b yaool n na n yãk tafsɩɩrã maana. Rẽnd kɩtame tɩ pa sõmbe tɩ rẽndame tɩ reeg n bõe n karme wala tafsɩɩre a tara bõe a tara neng ka tɛka wala d na yãmb tɩ wa Imam Alqurtubi rahimahullah bãmb tafsɩɩra bõe a kẽ wa fiqh wɛɛngẽ tɩ fo sã n dat masal sẽn be tafsɩɩrã pʋga fo na n dɩka imam bõe Imam Qurtubi gafa. Yãmb sã n dat n karem n gom wa ilmul kalama aqida wa wɛɛngẽ wa yãmb na n dɩka gas pʋgɔ tafsir Razi yãmb pa yã boonda bõe mafati boonda tafsir al-kabir aw mafatih al-ghaib tɩ rag n pʋda yẽnda kɔa mafatih al-ghaib yel-soaandi bõe sẽn pak yel-soaand n paka yel-soaandi tɩ tafsir yãmb me sã n karem rẽ fãa yaa bõe yaa Wẽnnaam sẽn kõ ne pʋ-tẽeg ninga b sẽn tõog n zulgi n na n maan tadabburi tɩ Wẽnnaam yaool n kõ fataas tɩ b na n yaoode n kõ wala nen-kãnga rẽnd na n tɩ mikame rẽnd yaa wotone n bala tɩ d sã n na n gese moẽmã wingame maqasida bãngre a ratame tɩ wala ned ninga sẽn na n maana wala tafsɩɩre ned ninga sẽn na n maana wa hadisa bãngre ratame tɩ zulgi n tõog n bãng yɛl ka tɛka tɩ wala gomdã sã n wa bɩ a maagã yĩng n zĩnd n gesa a na n gãnega wala nem-bʋgo t'a tõog n sake wala buudã pʋgẽ. Rẽnd maqasid yaa bũmb ninga sẽn kõt bõe wala ned sẽn yaa mujtahidi amma ned sã n yaa wala ami wala ned sẽn na n yaa wala tak n tũnã a ratame bõe a ratame t'a menga bãnge. Tahqiqul ubudiya, tɩ yẽ bãnge tɩ yaa Wẽnnaam yamba, yaa me la sẽn pa soa bũmba fãa. La rẽnd wakat kãnga, ned ning neb nins b sẽn pa karembã, bãmb nafa ne bõe ne bãng kãngã yaa bõe ya buinigb bala. Yãmb sẽn wa dũnika wã, yãmb waa ne Wẽnnaam tʋlsem. Dẽn yãmb Wẽnnaam sẽn lok yãmb bũmb ninga n kõ yãmb bũmb ning yaa yĩngridsã, y sõm n dɩka lame n tʋʋmse ne Wẽnnaam raabã wɛɛngẽ, tɩ Wẽnnaam sẽn yet tɩ bũmb ning sagl yãmb tɩ yaasã bɩ yaas tẽng sʋka. Wẽnnaam sẽn gɩlg bũmb ninga wã wakat kãnga, noyame tɩ sã ya ne maqasida bãngre ne neb nins b sẽn pa karem wʋsgã, a ka tar bõe importance tɛk. Bala yaa bãmb tõog n bãnge bãmb waoongã dũni kãnga yaa bõe la Wẽnnaam dat ne yãmba n leb n tẽegba tɩ raa wa tẽed yã tɩ wala Wẽnnaam sẽn gɩlg wala yɛl sãnda yaa yãmb nams ãdem-bi yam leoogã takda lame t'a menga tẽeda tẽ sã n dag n paame tɩ wala yɛl ninga yaa yɛl wala Wẽnnaam harem yɛl ninsbã wã bɩ bõe tɩ yaa n yaa halale wala d sãn na mik wala riba wɛ na wala riba aya Wẽnnaam harma lame wa wa ahalla llahu albai'a wa harama riba. Yaa bõe yĩng m harem riba wã? Wala ned sã yaa opérateur économique, wa ned sãn tʋm ne ligdã, a wat n mikame tɩ a yel-kãngã yaa yel yaa tʋʋmde, wala neb nins b sẽn tʋmd wala ligdã tʋʋma n wa n nin dɩk bõe wala sẽn tʋmd b samsara ne moor yaa bõe samsara. Kog-sɛɛr n buudu. A wa kog-sɛɛr n buudu nina nan getame tɩ yaa bõe yĩnga la Wẽnnaam harem tɩ b sãn da basa t'a yaa halal ka sõn sɩda wala gesi wala bõe ned sã yaa kog-sɛɛre mam tog buudu tɩ Wẽnnaam yeele wa ahalla llahu lbai'a, Wẽnnaam maanam tɩ bai koosem yaa halali, wa harama riba, n maan tɩ riba yaa haram. Bũmb ninga tõnd sã n bãnge ned sẽn nina nams n tʋm n tʋme n paam ligdi ka wotone tɩ Wẽnnaam wa lok foo ligd kẽenga fo rɩka n tɩ ta n degl bãnkẽ wã ka wotone bɩ ay tɩ nebã wat n pemsd dẽ n kẽnd n kaad b tʋʋlgã n maan woto tɩ fo zĩig bala n deegd dẽnda tɩ yaa basem yam bala mikdame tɩ wakat kãnga Wẽnnaam yiisa a yem sã n dat ne yolsgo pa nebã wa kaagd b tʋʋlgã tɩ yãmb zĩ maasme dẽn tõnd sã n tõog n bãng wotone Wẽnnaam datame tɩ ned fãa yil kapi yik n wɩsga meng n nams n tʋme n paam halale. Wẽnnaam sã n wa loka fo arzɛka ket n be tẽn-sʋk bal n dãmbdẽ la ra kẽ bõe wala tõnd sã n na n gesd yaa samsara wa zug wa nina kẽng n tɩ tʋmame n tʋm n nams n paam arzɛk n wa zĩnda a tɩɩr n koosde ka wotone bɩ tɩ yãmb wa ta n dɩk n gese sã n yet wa yet n tara tɩɩd kaane mit bõe yẽ pa tar baa fɩ la sã n na n ta sã n ta bũmba soaba ne yẽ na n deega raada soab nengẽ ne bũmba soab nengẽ n tigim taaba tɩ sãnda kʋm n yeele tɩ yaa wa 10% wala 10% wã yaa zaka meng sẽn maana zaka yeelame tɩ tõnd kõ wãn pourcent, zaka yeelame tɩ tõnd kõ bõe tõnd kõ 2% wã ka wotone bɩ tɩ ned sã n tar wa 400 pa wotone ye a sã n na n yi wa 1 million, a sã n na n yi zaka ya wãna ya wa kɩ 500 wã pa wotone bɩ am tɩ bãmb wa rat sã 10% n ka tʋm baa fɩ yaa n tɩ yeele am tara bũmb ka wa n ges yã t'a wata tɩ b yet tɩ rẽnd las ya wotone yãmb pa get nebã tʋʋlgo la bãmb sẽn nams n paama la bãmba paam zaalem sɩda dẽnd wakat kãngã yaa bũmb ninga Wẽnnaam sẽn date tɩ tõnd ãdem-biisã ne taab menga maan yol-yol ne taaba zoe taab nimbãanega la wakat kãnga la Wẽnnaam sẽn maane tɩ riba wã a yaa bũmb ning sẽn pa segda yãmb pa yã sha allahu. Rẽnd d sãn na n gese bãn-kãngã a tara important ne neb ninsba sẽn getba wala bõe wala buudã yelle na n tɩ mikame nabiyam dãmb wakatẽ wã alayhi afdal salatu wa atamu taslim ned n wa n sahab n wa n soke ya rasulallah aliqatili taubatun yalla ned sãn kʋ neda tuubg beem bɩ nabiyam yet ayo nabiyam tɩ tuubg ka be gese ned sãn kʋ neda tuubg beem bɩ tɩ b yet ka be ye a soaba sẽn wa n yik loogã. La sahabg أكنت تفتينا بهذا? Ya woto la fo yɩ da yɩ n yok tõnd bɩ? La nin-kãngã soabã a rag n yɩɩme, sũurã fãa yikame t'a zãada sʋʋg kerenga n dat n wa sok n gese sã n mik tɩ b yem bɩ tɩ maana musiiba la yaool n tuub n kẽng Wẽnnaam nengẽ. La sẽn yet ka be wã, paga rag noora. Sẽn yet ka be wã, paga rag noorã tɩ ka tõe n maan rẽnd. Makasida bãngre sã n tõog n bãng wala yɛla sẽn pɩʋgd woto wã, rẽnd yaa wala nin-kãnga la a get yã ned sẽn yaa buuda, ned sẽn yaa mufti, a sõm n karema bãn-kãngã n yaool n tõoge n yok wala nebã yokd kɔa, inchallahu. Aiwa docteur, wakati pele mi tamana ti kena tutule ina mo soka soka yimati ti yam kel mbani yenda ta pa yirbe minute tab ti mana sa pour na lo pa mataba. Masa wala yam na kum bang le ninga wa مقاصد الشريعة الإسلامية wa tontar wa soy tuturi ton na dikan pa bankanga bi wanda tengi da tonto mi ya tempa me anna pa bankanga ya mun soy la tieto lam tenti ya sabta kele dikan pa bankanga, inshallah. Ya mungam tɩ d sãn na n gese مقاصد الشريعة wa sor ning sẽn tõe n dɩk n tɩ ta tɩ d bãng tɩ yel-kãngã. Imam Shatibi wa ne n gesi جهات التي تعرف بها المقاصد, sor ning d sẽn tõe n dɩk n tɩ ta n bãnge tɩ sorã yẽnda yel-kãngã a yaa مقاصد الشريعة. La zẽng sẽn ka bãmba a rẽenem ya Alquran wagl la sẽn gom goam ninsbã. Rẽnd wĩm tɩ mõe lislaamã b dustura wɛ b sẽn tar n tikã yaa Wẽnnaam goama. Wẽnnaam goamã me sẽn wa wã, b fãa gilm kɛp yaa maqaside, yaa tʋlsem ninga sẽn dat tɩ y tab n ne rẽnd pipi na n tɩ mikame tɩ wala boonda yẽnda rẽenem yãmb sẽn tõe n dɩk n bãnge boonda yẽnd tɩ istiqra. Sor ninga sẽn tõe n bãng hakɩka yaa istiqra ne maana bõe, yaa yãmb sẽn na n tigim wala yɛl ka tɛka n wa tɩ mik tɩ a wata ne yell a tʋlsmã fãa gill yaa yembre. Rẽ la moẽmã kõ vẽenem yeele wala Imam Ghazali rãmba yɩrame تصفح جزئيات كثيرة, yãmb na n bale جزئيات wed ka tɛka n wa tɩ miki tɩ bõe a wat n tɩ tõka ne yella yentã. Naam, dẽnd yaa wotone la y tõe n bãng wala gomdã sãn gom muk wotone na n mikame tɩ yaa toog kɔa. Bon, bɩ d wa ne bõe wala bilgr buudu sã yetɩ istiqra, yãmb sẽn na n tũ wala buud ka tɛka wala sal wã sẽn ning gãnege n wa tɩ t'a maana a yentã, a maana wa yaa wala nembʋgɔ. D na n mikame tɩ wala bilgr buudu d getame wala Wẽnnaam sẽn sagle ãdem-biiga wala a gũusa ãdem-biig yõorã menga. Yãmb na n yãame tɩ yaa neng ka tɛka wingame tɩ sãn na n gese pʋlem wẽnga waame ned sẽn na n yãk ned yõore pʋlem wẽnga leb n paase waam tɩ ãdem-biig sã n yãk ned yõore, Wẽnnaam na kẽesa la bugume leb n waame ka wotone bɩ sɩbgr buud toor-toore leb n waame ha tɩ b sɩfe wala kãadem sã n wa welge bɩ saamã modg n kɩs n sõgne pagã hal y na n kõ ligdi bõe t'a tõoge n yaas ne tʋʋm n fãa. Rẽnd buudã yembr yembrã tõnd wat n tɩ taa zĩiga ye t'a tʋlsmã fãa gill sã n wa tigme yab na n tõogame n kogl ãdem-biigã yõore t'a ra kẽ halkr pʋgẽ ye. Yãmb pa yã tɩ sãn na n gese wala pʋʋsgã yɛla, pʋʋsgã rengdame pa fo me yik wala n taa n pʋʋs woto ye yeelame tɩ f reng moana n yɩlg f menga. F sã n yɩlg f meng n sa leb n yãka zĩig ning fo sẽn na n togle, fo na n togl zĩig ningã me b yãka alhaadame fo hal y wa tɩ ta fo rɩk moẽ f dĩ-laagã yaa Wẽnnaam sẽn wao ãdem-biig zĩig ningã wã n dɛgl tẽnga. Tõnd sã n wa gũbg yel bãmba fãa gill kɛpɩ wat n tɩ mikame t'a wata n maana yembre تحقيق العبودية, yaa tɩ ãdem-biig sak n bãnge tɩ yaa Wẽnnaam yamba. Yẽ sẽn wa n tɩ ta darga ning fãa a bãng tɩ yẽnda yaa Wẽnnaam yamba n sõm n yaase tẽng so-kãnga. Yãmb pa yã tɩ yaa tɩ yaa Wẽnnaam yamba la a bãng tɩ yaa bõe yaa Wẽnnaam bõe Wẽnnaam naana yẽnda wã. Wakat kãng mosã n pirsd yẽ ne lɩ-moongã n paasdẽ, n pirsd yẽ lɩ-moongã n paasdẽ, hal tɩ tẽng sʋk mosã na n wa taa daraja tɩ yam dɩka yẽ wilsã fãa gill kɛpɩ mi tɩ ka yẽ soolem la wãnde ye. Yaa Wẽnnaam soolem t'a ka tõe n dɩka n tʋme sãn ka Wẽnnaam sẽn dat pʋgẽ ye. Aywa, dans docteur, wakata yawa liga tõnd wotone tɩ Wẽnnaam saka poore na n rãn paam émission wã maana numéro 2 tɩ mabia paam n fasem wʋsgo ne tɛm sẽn kõta tɩ yaa n gomda yaa bãng n tɩ yaa bãng paalle karen-biisã yẽ karem kẽng taoor wala université rãmba n tara kibare la me yaa vẽneg taab Wẽnnaam sakr poore paamd bãngr n paasbo dalil mabi sẽn da get tõndo la b get tõndo la b kɛla tõndo yãmb wa n be dũni wã woen fãa gilla tõnd zẽkra pʋʋsem n taasd yãmba yɛrẽnda togs émission sɩngra d biida ning me yaa wakat fãa tɩ télévision Alhuda n yiisi émission wa zo n maane ha yaa tɩ b rɩk n sãɩda ne t'a pɔgl zĩig fãa wã ka tar noor n poor yãmba kõt Wẽnnaam tõnd kɩt tɩ rolba yɩ arzãna Wẽnda maan fãa gilla segl sõngo wa n togsa tɩ wala émission ne na n gɛsa Wẽnnaam sakr poore sã n kɩ ne tɩ pɔg n gʋlba yaa pʋs neba wala mam sõmna b na yɩ émission rãmbã pʋgẽ beene émission sãn ka paam yaa sɩngrã paam lame lebg n gɛsa fãa gilli Wẽnnaam sakr poore kõt b biisã tɩ maan rãmb doose tõnd kẽng b taoore la maan fãa gill albarka talle sẽtã noomame da be ka ne docteur Almahi Ahmad Yaogo la da be ne tõnd goam ro pɔkane docteur tõnd ɛra saame na bõm tɩ yãmb maan doa sɩ wãna tãb bala, inchallahu taala. Wa yãmb yeelã dẽn tõnd me ka na n pake n pʋʋd Alhuda gɛtbã fãa gill kɛpɩ wẽna nin-gɩsg albarka. Amina. Wẽna bas yĩ laafɩ. Amina. Zagsã fãa gill kɛpɩ wẽna zemsb taaba. Amina. Kam wẽna gʋʋl n ning albarka. Amina. Bãng baooda wẽna kõ bãngre. Amina. Arzɛk paooda wẽna kõ b arzɛka. Amina. N sẽeda lis-laoongã ne a tõog fãa gill kɛpɩ wẽna paasa tõogo. Amina. Yaa wala tɩ n goma wingame tɩ arzɛk Wẽnnaam sẽn kõ neda t'a na n dɩk n ning sẽn tɩ yel-sõmd sẽn tɩ yɩɩda yaa sẽn wa na n kẽese wala yel-bãmbã pʋgẽ tɩ ya wala yãmb tẽegã pʋʋsda d mabiis ninsba sẽn yase ne tɩɩlg zĩig fãa gill kɛpɩ zem tɩ yaa qanaat n kaan télé Alhuda zem tɩ yaa wala yãmb togsã wala YouTubea pʋga n tõe n ning tɩ nebã paam nafa ning fãa gill kɛpɩ pʋʋsd fãa gill kɛpɩ Wẽnnaam maan b paoong albarka. Amin. Wẽnnaam maan b paoong albarka. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. La tõnd émission nan kell n baas wotone tɩ pʋʋsda Wẽnnaam baraka ne Wẽnnaam n sõng tɩ sɩng émission wã tɩ tãag baasg wotone wã dala pʋʋra ned wa ned n yaa tɩ émission rãmbã na kẽng taoore la ned wa ned me sẽn n get émission wã la a me rɩkda pãng tõog tɛka n sõngdẽ tɩ maan y fãa yilla doose tɩ wẽnda yao fãa yel-sõm ned wa ned wa n sõngr bala ka na n sõngra zagr sõng woto zagr sõng wotone tɩ ka na n tõog n sa ye la maan de dor pãng tõog tɛka wẽnda kẽngre pʋgẽ taoore maan tɩ fãa albarka n bood technicien pã taabrã Abu Yusuf Ishaq nin-kɛɛma zĩndi ned kaane hal tɩ depuis n tãag wotone wã la tʋʋm n taa fãa gilli poorã fãa gill baraka la pʋʋsde sã n wagl la docteur Mahi Yaoogo neb sẽn wa kõd vẽenemã yaa maqasid sharia islamia la d pʋʋmda yãmb tɩ Wẽnnaam sakr poore d na n le paam émission wã a numéro 2 bɩ kell n pa tõnd gɩsgo la kelgr zugu tɩ d baa ka yetɩ yãmba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu.